Mau lihat emang pada namin nunggu di baik kamu godang mula-mula bita-bita do itok to mata na martua di bata asia anggiat asirohana ay marmula do nagabe marmula do nagparhorasan at tong at molo sa mani asa marmula di hamis saluhutna paparanyo po namin raja sunak malila nagabe panggabiyan duhot parhorasan ni ala ni mga pwede namin ng marsopa mahami tuwa mata raja duhot inatta soribada naliat nalulu terlumumi matua mata na martua di bata baik damang ma godang sopa-sopay. Mau lihat tema amang pada nami